Спектакль з маркіроўкай 0+. На сцэне ліверпульская класіка для дзяцей. Зараз тут праходзяць апошнія рэпетыцыі прэм'ернага балета «Пеця і воўк». Артысты ўжо ў касцюмах і апошні раз адточваюць танцавальную тэхніку. Кожны герой пастаноўкі пазнаёміць гледачоў з пэўным інструментам сімфанічнага аркестра, у суправаджэнні якога і будуць адбывацца падзеі спектакля. Познакомиться и узнать, кто же, как создается музыка, где она создается. Она создается в оркестровой яме, то есть все четыре основные группы, струнные, ударные, духовые, медные, деревянные, вот это все, мы это все проговариваем, мы это все демонстрируем. У нас такой, не то чтобы это интерактив, но такой шоу, в общем, такой показ. На подготовку у нас было немного времени, но репетиции были плотно, в общем-то, в нашем графике, и мы каждый день, и утро, и вечер мы готовили эту премьеру. Гэта зусім новы жанр для тэатра. Балетная пастаноўка суправаджаецца словамі чытальніка, які на працягу ўсёй казкі апавядае пра прыгоды галоўнага героя. Касцюмы і дэкарацыі спецыяльна распісваліся мастакамі і рабіліся ўручную. Спектакль тэхнічна складаны з выкарыстаннем светавых эфектаў. У нас здесь новые декорации, новые костюмы. Я считаю, что это довольно весело все будет, ярко. Даже немножко элементы поп-арта здесь присутствуют в этом спектакле. Этот спектакль делается исключительно на таких и писанных декорациях, и объемных. Видео мы не используем. Замечательный свет, все лаконично. У свой час здымаліся мультфільмы і ставіліся цыркавыя паказы па матывах казкі «Пеця і воўк». А як яна прагучыць у выкананні артыстаў музычнага тэатра, можна даведацца, наведаўшы прэм'еру.